Chan xeril ex komon, chek'ul jun nimla sahil ch'oolejil cho'q eere sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesukristo. Li Dios taxaq chi'osob'tesinq aawe laa'at li yookat chirilb'al li video a'in. Li Dios taxaq chik'ehoq naab'al naab'al li rosob'tesihom sa' laa b'een, sa' laa k'anjel ut sa' laa k'anjel yookat xb'aanunkil ut li yookat xk'oxlankil xb'aanunkil. Li Dios chi'osob'tesinq laa junkab'al. Li k'ab'a' laa'in a'an aj Lorenzo Calo Xon. Laa'in nintz'aqon sa' li parroquia San Pedro de Verona Mártir, Poptún, Petén. Laa'in jun aj k'anjel aran, laa'in aj wajb' ut sa' li loq'laj canal a'in naon laa'in nintaqsihatq li yalaq k'a'ru li nab'aanuman sa' li iglees, li b'ichank sa' q'eqchi', naab'alatq li kok' k'anjel ch'ina'us ut nawaj raj naq li sahil ch'oolejil li ninyu'ami laa'in tinyu'ami ajwi' eerik'in laa'ex, jo'kan naq nintaqsi jo'q'ehaqil nintaqsi li loq'laj video chirix li b'ichatq eek'ehom reetal laa'ex li b'ich wankeb' aran ch'inqa'useb'. Entonces tin junelik yooqex taqsinkil, ab'an nintz'aama eere laa'ex naq cheb'aanu junaq usilal, chek'ehaq kama' neke'chej sa' li kastiiy, teek'e li ch'ina clic sa' b'ar wi' naxye suscribirse, naxye sa' kaxlan aatin, aran teech'ina pitz' ut teech'ina pitz' b'ar wi' wank jun li ch'ina kampaan re naq jo'q'e naq tintaqsi junaq video t'ane'q sa' lee celular ut teek'e reetal ut teeril. Cheb'aanuq b'i' a'an re naq chi junelik junelik jo'q'ehaqil naq tintaqsi li junaq li video teeril laa'ex ut jo'kan ajwi' te'naru nekek'e yalaq ani aj eecheril, teeye re junaq li komonil, wahi' jun li video ch'ina'us li b'ich re li qaSanta Iglesia. Mis queridos hermanos, es una bendición compartir con ustedes a través de este medio y a través de este canal de YouTube. Mi nombre es Lorenzo Calo Xon. Pertenezco a la parroquia San Pedro de Verona Mártir, Poptún, Petén. Soy un laico y por este canal yo he subido algunos videos de reflexión y sobre todo unos videos de cantos. Algunos son en quechí y también he subido algunos videos del Evangelio del Día que comparto con todos ustedes y comparto algunas actividades también de mi querida parroquia San Pedro de Verona Mártir. Y pues por este medio también les hago la invitación para que se suscriban a mi canal, le den en la campanita y cada vez que subamos un video o yo subo un video, ustedes les caiga la notificación y puedan verlo y lo pueden descargar y lo pueden compartir con sus amigos, con sus seres queridos o quienes aquellos que tengan sed de Dios. Que Dios les bendiga y les derrame muchas bendiciones en su vida, en el hogar de ustedes y en el proyecto que tienen pensado realizar. Chirilere.